Salbrumno lukurongni sambo eba lukurongni dukhu kosto birmani jorabo chubachu khlaitogo 26 asrambari tipramothani adongrok obo haikeno laithangnai sal kisa swkang bukuk sipali deborma belai sakambia wngwi o naitok singchano yakar klangmani bini kami wngkha 26 asrambari constituency ni bising khopjak sipayawar kamini hinui koktwmani bisingtwi sawui mankha o koktwma manma logologino thangwi sugikha 26 asrambarini tipramothani adongrok tei bini maiklai pandani bagwi je mantai chubachubo yapari kabulakha arbo manjaka khoi zonal chairman Brongnang Bishu Deborma tei political district working president Brongnang Tithi Deborma block vice president Brongnang Subol Singh Deborma no khobui kubuni tipramothani nangnai songnai adongrok thangwi manjalakha nainedi paithego tamo saka khoi zonal chairman Brongnang Bishu Deborma. Mới thang cai á họ cai salau sapung selain di kaki karung simpan selain di teri deh horbar to kan si cawo ya te hor tinta rokok kai kok saka kok sawo ya kone 2 ঘন্টা moto kok no sawo kok rokok car bai kan kai aisuk tinta kok tinta bu sarong bon hun ka bai o bu sela so no sawo an kana to di ang ko sari ko ang to ang nomor tong yo kita ngurung mau pindah kok? bina ba agi sini sas kos to hai jongo a somai ke kayu nok khai ma jaga kai Kira kurang besar ini. bin busa beri busa makan tongo kai selama sa selama busa no kai me ko beri te masa kai malang ya mang ne ke kaja Sar sakare tanu tei tini aro chuba phaiben Berarti ambai cini media person da. Cumtini kaisa mahino nukung coba ngumpulin ya, bani je terodi ni bangai. Cini buku sepale de Burma, laktanai laitanai kis den singa lama saji tengah tini hai sala, klan hai sala bani nukung hak cuma pandak ini. Borok sipai war GP ni andar klayo, tei sabi sastra mari bidan soba ni andar klayo. Hai pemborok cu dia nukung kenawai cung, amai ke coba wai tini borok ni nukung pai coba mangka. Tini cina jauh pai coba pai cini koi district working president cini takuk Tithi Deborma tei cini block committee ni vice president cini Das Subol Singh tei joto cini okra rok cini bisini chairman rok cini bidan sabha under klaya haipan cini block ni under klaya haipan chung am cini bidan sabha ye klaya pana chung jekunu da khor manga kai mane chung tekun jaro chubau kemu to cini bidan sabha klaya chung chubai ni chubanai haipan tekun jaro chung mai khor manga chung je mansak cini je chuksak chung chubau tini mai kene bong nukungo klaiman ka borok je sipai gram sabha ni bisingo klayo 2 number water supaya awal ni bisingan bong parabo gai bini busa buri kroktam cela krokta ni kenal ke barai nu kungcuk ya abo mengenai bon kaitang ni Japan dawa kisi cacing jacukti coba naik ni pelai jaka sararo kisa sumung tongo norok no to salbrum no chubai to mane mahai ke nugo asuk chuba mane sar boba hai ke wan sugi man je lukurong ni logiwa asuk ke tongi mane ni sar boba hai ke khaka na bui jeman business khaine rongkete business khaite te business khawari thama hai income mate income manai te rang khai manai ne wansuk ma hai chungke mai ke chubate borok chubawai buni maya manai bui chuno khobor hor kangkai chungo maya no mama mani china bono khachung mano khorokta bai hambai rijane khorokta bai khobor rijangnani khorokta bai chuba phaini sajangnai nawo kaisa maya ni bising tikai nongke chuba bono chungkha ba haikene chung boroni maya manai boroni je
chu gebron chu bai ma khai chung khak chung mano amang chung ma ke chu bai tung Wait, sir.